Сан дона уггар хӀинца для меня лично принципиально важно суна хӀун дара доказать в этом чате, что и то, что они опираются на конституцию демократической Ичкерии 92-го года, как ПДД, как МДД, ФДД, я не знаю, как угодно, но что они опираются именно на неё, а не на конституцию, в которой сказано, что мы шариатское исламское государство, это было для меня здесь архиважным, да, чтобы это доказать. Потому что иза тӀе ца лоцура цара. И юха-юха дона, и тӀекхоьллина хӀума ду, и нийса дац, и тӀе ца лоцура цара. ХӀинца хӀокху чохь и доказать ди ас дона. Я ставлю эту галочку, альхамдулиллах. И это для меня важно, чтобы бусалба нах, которые по этой теме здесь припирались, чтобы они дона это услышали и сделали выводы. Может быть, хӀорш дона, окхарна авторитеташ болуш дона, цхьацца болу бусалба нах, может быть, царна юкъахь цхьа дийцаре хила, может быть, хотя бы этот пункт они у себя как-то исправят, подправят, к чему-то, может быть, мы придём, иншаллах. Мухьаммад, ваьлла хьайна, жоп ца дитахь цунна. Сайд-Ахьмад варакх вистхила гӀерта, Джамбулат, Сайд-Ахьмад, вистхила вай. Тумсо, оха цкъаллиг вара цкъа отрицать дина, мы официально, тхан видеош ю, YouTube чохь ю, кхечанхьа ю, и дона, и поправку незаконно, оха и дуьйцуш ма ду открыто. Зачем это признавать, да, ца да, и зачем эту галочку ставить? Это же уже известный факт ма ю иза. Валлахи, аша дан ца дора, иза известный факт ю ас бахар, но ас и мел чӀогӀа бахар дона, хӀокху чохь да, оха и бахам ца олура аша. Вот до последнего дона, дуьхьал дойла, и ца олуш. Хала даьккхи-кх ас шуьгара иза. Хала. Ва, ца даьккхи-кх ас, хьоьга баха ма боху, хьан тхан YouTube чохь дона, архив видеош чохь, охьадиллина ма ду, суна-м хаьа иза, аша и в открытую дийцина хаьа суна. Ну, ас и Джамбулатига ва ахьа видео хьан хууш долуш, я хӀунда хезаш ву, шин цхьа. Валлахи, дона, и до такой степени и хала, дона, и хӀоттий-кх ас и галочка. И ду, и дона, ас дийца, цхьа хӀума дийца, дона, сан видео чохь. И ца лоцу аша дерг. Тумсо, оха дерг тӀе муха ца лоцу, если тхан и заявление хилча дона, тхан видео хилча, ты можешь сказать, оха тӀе ца лацахь, меллаша видео хьала а яьккхина, хӀун метте хьара ма ду, оха и отрицать деш ма дац, цхьаллиг вара цкъа а дона. Дела, дика ду, оха любой соьга, масалан, суна хазахийта, что ты сейчас в открытую так говоришь, Аллах реза хуьлда, Сайд-Ахьмад. Просто до этого момента в публичных разговорах здесь, и вообще этот чат начался с отрицания этого факта Джамбулатом. И пусть здесь подтвердят свидетели, которые здесь были. Со кхузахь дийна а волуш, меттачохь ма ву со, муха ду? Валлахи, хьажал, Джамбулат, хӀинца давай дона, ас хьо дона, шарӀе хӀинца кхойкху. Давай, вай, ас хӀинца дуй бу хьуна, ахь и отрицать дора аьлла. Ахь ответ суна дуй бан, ахь и ца дора аьлла. Вай ши Аллах волчохь вовшахкхетар ву хьуна. Мегар дуй? Хьажал, со шарӀе любое время воху, ас цхьа а мегар ладогӀалахь. Хьан вежарий, са ма гатдеш, со спорщик вац шун, да, мукъа. Тумсо, хьажал, хӀинца вай чат дӀайоьду кхара вай. Архив поднять яй, посмотри, тахана ас массо а ответ делахь, хьайн мала галкаш ма хӀиттайо ахь дона. Есть очень ясная позиция, собар делахь, со аьлла. Есть очень ясная позиция. Даже сегодня, дона, хьо включиться дали, заявить дина, дона, иза, когда Абу Мухаммад спрашивал. Включиться динчул, я юха заявить дина, дона, иза, что для нас закон 2002 года, мы его факт признаём, как мы это и в предыдущем видео признавали, Сайд-Ахьмада ма-аллара, дона. Я тебе просто не дал то, что ты хотел, дона, зная, почему ты это вытягиваешь, дона. Я не люблю такие методы, дона. И эмоциональная нотка ца еза суна, старание сделать какую-то галочку ца еза суна. Я просто говорю по факту. Мы признаём этот факт того, что этот закон был принят. Мы признаём, что это были достойные люди. Но мы также констатируем факт, что он не вступил тогда в силу. Ой, прямо дӀабахи, хьийзош дац вай. Он не вступил в силу, если он вступил в силу, тогда сегодня... Альхамдулиллах, что этот вопрос сейчас снят. Аш хӀинца бахи? Дера бах, в начале этого чата бах, Тумсо, поднять. Джамбулат, Джамбулат, и хӀума ца бах, ша лично Джамбулатига и хаьттина, Джамбулат и хӀума ца бах бохуш. Изначально этот вопрос поднимал даже нохчо махко. Я надеюсь, что для него... Нет, Тумсо, ты сейчас такие апелляции делаешь, которые легко опровергнуть. Джамбулат, Тумсо, собар дайша, секунда, собар дайша, бисмилла, собар дайша. Вот зачем нам сейчас спорить насчёт этого? Подождите. Загрузить дича хьан гучудер дац, если аьлла, Джамбулат, ас хьоьга хьалха дагадогӀу, вай Страсбурге вовшахкхетча хенахь, ас хьоьга хьалха цхьа къамел деш, ас элира, я за это не отвечаю, я как бы не сохраняю эти чаты, это другой человек делал. ХӀинца шу шинна спор просто ца хилийта, цхьа хӀума дайта йиш вайга. ХӀинца со кхузахь как бы. И боху ас, вот, и боху ас, и боху ас, вот как раз я к этому и хочу прибегнуть, хьажал. Я как человек заинтересованный, меня можно будет во всех пунктах заинтересован сказать. Я как бы не буду ничего говорить, а я щас спрошу у людей. А хӀокху чохь дукха хан дуьйна ладугӀуш хӀокху къамеле. Цхьа хӀума алийша, бисмиллахӀ, тахана АллахӀан хьалха свидетельство тӀе. Джамбулата шега хаттар динчу хенахь по этой конституции аса, Тумсоса, кхин а хӀокху чохь вежарша цуьнга хаттар динчу хенахь, шаьш эцу демократический конституци тӀехь ду шаьш аьлла, жоп деларе цо, я хӀокху Сайд-Ахьмад санна иштта кхочуш шаьш именно и основа шен хилара, оцу хӀуманна тӀехь и пачхьалкх хьакхавала гӀертара, оцунна тӀера уже как бы дальше дӀадан гӀерта. И билгал даьккхаре цо, и хӀокху чохь хиллачара, къамел хезначара алийша, бисмиллахӀ. Ассаламу алейкум. Билгал ца даьккхира. По очереди, по очереди. Ца даьккхира, ца даьккхира, точно, точно. Ца даьккхира. Подтвердить дийр долуш, хьажал, QR-код ахь цо цхьаммо шена тӀекхоьллина ду элар бахи, суна а хезар иза. ХӀокху тоьшалла ду, кхин а вуй хӀокху чохь тоьшалла дан, сан просто хӀокху чохь хилла болу нахе ду. Эс бахьана дуьйцуш цхьа ответ ца луш, иштта цхьа хийтарх суна. Постановки вопроса тоже многое зависит. Хорошо, всё, всё, хӀинца Джамбулат ду шуна хаттар деш, Джамбулатига дайталаш хаттар, давай, Джамбулат. ТӀаккха таган шен хезаг ма дуьйци массара дон. Ас и 90, то есть 2002 годера закон дон, факт признавать ю элире ас. Элир. Элир, элир. Элир. ХӀун ду кхузахь къийса? Джамбулат, муха хӀун ду къийса? Факт ахь признавать ца йо оха а ма ца боху. Аса ма ца боху, хьо баха, дера аьлла дон. Иза цо, ас единственное хӀун элира, Сайд-Ахьмад, цхьа ловза а ца деш, чётко дон, Къуръане сунна аьлла, доцца дӀахадира дон. Хотя ас бохучо подразумевать деш долу де, ас и цхьа выговор дан суна дага а ца деара дон. Да, и закон а тхуна дезаш ду элира, оцу дуьхьа тхо лелла ду, лаьтта ду элира дон. Суть вопроса в этом, я Валла, билла, Джамбулат, собар дайша, вежарий, Джамбулат, сан нагахь санна и закон хьуна хьо дезаш вац, хьо цунна дуьхьал ву аьлла, сан хотя бы цхьа сомнение елахьара, ас хьо бусалба дин чуьра араваккхар вара, кхетий хьо, нагахь санна хьо оцу хӀуманна хьайн дагца хьо цунна дуьхьал ву ахь аьлла суна хьан хаийтинехьара. Любой вега ваккхар вара ас, кхетий хьо, чуьра и Тумсо велахь а. Но хьо оцуьнца, хьайн дагца хьо цунна дуьхьал вацара суна хаа ма хаьа, хьо чохь наоборот, и билгал ас ма даьккхина нахе, ца кхеташ ерг, что шу, да, вы хотите к этому прийти, но основой, чтобы прийти к этому, у вас является конституция, в которой прописано, что она демократическая. И на этот вопрос, когда я тебе ставил, и Тумсо ставил, ты на этот вопрос сначала прямо не отвечал, а потом, когда уже Тумсо кхин меттиг боцуш, прямо его поставил, ты сказал, хьайн жоп дала ца лаьа. И я ещё сказал, кхин Джамбулатига хаттар ма делаш, сан ма кӀамделаш, стагана пӀелгаш ма йиццун ца лаьа и хаттарна жоп дала, цуьнан бакъо ю и жоп ца дала аьлла. ХӀокху чохь и къамел дина ас, вежарий, хӀокху чохь тешалла дан йиш ю шу ас и къамел. Да, да. Абу ИбрахӀим, Джамбулат, Джамбулат, бисмилла, нохчийн махко вистхилийта, Джамбулат, яра ма вуй вай, массарна а вуйш вай лоруш саг. Со тесло, Тумсос элира, хӀокхул хьалхарчу, чул хьалхар часть чохь дара хаьа, Тумсос элира, оцу юкъа и барт бан гӀоьртина, юха цигахь гӀуллакх ца хилла, они сами оказались в западне, в смысле, и вернуться к 92-му году Конституция, эццигахьа шаьш шайн цхьа в угол загнать бира цара, элира кху Тумсо. Чуть-чуть другими словами, может, не точно. Ну, смысл яра чу. А эццигахь и хаттарш дечу хенахь хӀинца, примерно, что цхьанне агӀор противник ву вац, оцу Джамбулатан дика хаьа, хьан букъ тӀехьа, миччанхьа, оцу тӀехь чохь кхардам болуш цхьа да хир ву аьлла ца хета суна чохь. Но ахь и подловить ван гӀерташ деш хаттар бора суна и, Именно цуьнгара и хьайна оьшучу агӀор жоп даккха а даьккхина, юха иза жоп цунна дуьхьал тоха. ТӀаккха иза Абу ИбрахӀим ахьа а дира цуьнга иза хаттар. Аша цу тӀехь настаивать деш. ТӀаккха цо и ца лора, хӀунда и дала ма-деллинехь шена дуьхьал аша доккхур долу дела. Ну, цо развернутый ответ масуьттаза делира. Вас такой ответ не устраивал. Аш именно шайн постановка ю вопрос. Цунна ответить де вынуждать деш вара. ТӀаккха чу веана, и Сайд-Ахьмада, ну, исчерпывающий жоп делира шуна. А хьуна, нохчийн махко, хьоьга хаттийта цхьа Нийса бо, нохчийн махко, нийса бо. Интересно, нохчийн махко, иштта дара кхидон. Ас Тумсо чували деллера, жо, ю хетча цунна вот именно. Жамбулат, нохчийн махко, вытягивание хетта, бисмилла. Нохчийн махко хьалха, хӀокху чохь дон, изначально хьуна дагадогӀур ду, и дон, барт маршо, мини, позиция церан юьйцуш дон, вай хӀокху чохь къамел дечу хенахь, ахь сацвира-кх со дон, хӀокху чохь ма дийцахьара, вай цхьа отдельно дон, дуьйцур дара, да, са аьлла, дагадогӀу хьуна эфир? ДагадогӀу. Цу эфирехь дагадогӀу хьуна ас, Джамбулатара оцу 2002 году йина йолу поправкаш уьш тӀелоцуш яц цара, цара 92 года конституция ю церан аьлча ахь, ас хаьттина цуьнга дон, цунна ца бахи, шаьш оцунна тӀетовжуш ду аьлла ахь цуьнга, олуш дагадогӀу хьуна? ДагадогӀу, цо хӀинца ца бара шаьш 2002 года поправка тӀелоцуш. ХӀинца ца бахара аьлла хета хьуна, хетий? ХӀинца, допустим, Ахьмадца. Нет, смотри, вай, хӀинца дера бу. Дагаца къобал еш яц, и дац хьуна вай дуьйцург. Вай дона церан основа ю, цара хьаоьцуш йолу, как ПДД элира, кхин со и товжа оцу дешна дона. И ПДД цара от 2002 хилла йолу дона поправкаш цара уьш шайн ПДД лоруш яц, шайн дона ДТП хилча дона цара по 92 году къастор ду аьлла цо хӀинца ма дара, шиммо бах цара, шиммо бах хӀинца ма, иштта открыто. ХӀинца дона хаьий хьуна, уьш цу тӀе товш буй? Цу тӀе товш буй, уьш стенна товш бу цу тӀе? По какому вопросу? ТӀаккха хӀинца, Тумсо, цхьа хӀума алахь соьга. Просто АллахӀ дуьхьа цӀенна хӀинца цуьнан противостояние хьайна политический вуьшти противник ва усилиш прилагать хӀунда ю ахьа алахь соьга. Хотя ахьа цуьнан Ӏакъида, цуьнан Делах тешар, цуьнан позиция хьайн йовзуш ю, и хьайн бусулба ваша а ван признавать деш лаьтташ, тут же хьайн противник ван хӀунда гӀерта хьо? Оцунах ца кхета. Ас хьалха ма элира дона, со оцу хӀуманна, ас и хӀума тӀелаьцча сайна, суна со куфр тӀе вогӀуш хета суна, доккха хӀума хета суна иза. Соьга и, ас и дийр дац, Аллахьа хета. Ас вон ма бах, церан убеждение суна заблуждение бу аьлла хета, но ас царна такфир ца до, я оправдываю. Я же церан цо позиция ас билгал ма яьккхира. Амма и суна иза дона чӀогӀа принципиальный вопрос ду иза, который лежит между верой и неверием. Он лежит вот так вот. Хетий? Цундела ас оцу тӀе ван йиш яц бах ас. ТӀаккха жима хьалха элира ахь, подловить ван гӀерташ хаттарш дира аьлла. Вай, со обезоружить ван проблема яцара цунна 2002 года я дукха тхан низам. Тхан ПДД и юкъ аьлча, и всё, дӀаели, ас юкъе кхин волуш вац подловить. И да, ну, и обозначить йира хьайн подход цу хӀуманна. Ахь чётко обозначить ма йина, нагахь санна хьо цу тӀе веачи, хьо цхьа куфр деш санна хета хьайна аьлла. Так вот, представь, хоть ты им даёшь оправдание, но не бӀаьргаш чохь ахь уьш муха выставить деш бу. Не, бехк ма билла дона, хӀара динна, иза ма-дарра дийца дезаш ду, хӀу яц, нохчийн махко. Цундела иза уже Ӏакъида ю иза, это убеждение, это очень важный момент. Иза вай ма-дарра дӀаала дезаш ду. Амма ас юха а подчеркивать до, уьш шаберш и Джамбулат дона, Сайд Ахьмад, уьш сайн вежарий а хеташ дона, сайн бусалба вежарий а хеташ, муьлхха а долу дона, хӀуманна тӀехь царна оправдание а лохуш, иштта ду цара царна йолу юкъаметтиг, иштта ду цара цхьа а дона мостагӀалла дац. Дика ду, и уьш бусалба вежарий а хета суна, АллахӀ дуьхьа дукха а беза суна, уьш а беза, хьо а веза, АллахӀ дуьхьа дукха деза суна шу. Но и суна санна кхиниш бу хьуна чохь оцу мнени тӀехь. Нахана цунна чӀогӀа вас хуьлуш, шуна. ДӀахаалийша. Муьлха мнени тӀехь бах ахь, оцу 92 год Конституци мнени тӀехь бах ахь? Не, шуна хӀинца юкъахь хӀуттуш долу хьал дуй, цу тӀехь нахана чӀогӀа вас хуьлу-кх цунна. ХӀа, дела, ну, иза главное, культура юкъе, иза мы должны к этому привыкнуть, что публичные обсуждения, дискуссии, они у нас должны быть, должно быть разное мнение, отстаивание своих позиций. Ассаламу алейкум. Вежарий, цхьа хӀума ала теша, нохчийн махко, баьхка ма буьйлахь, Абу Мухьаммад, ас цхьа Тумсовга цхьа жоп лур дара ас тхуна, хьажал. Суна именно и дара, нохчийн махко боху момент ю, иштта хӀуманаш тӀе со цхьа вытягивать вай ца лаьа суна дона. Я поэтому сказал, что это не по сути вопрос, а вытягивание на какую-то позицию, которая тебе кажется, может быть, правильной, но которая ставит, в невзрачном виде выставляет нас, и то, что мы делаем, хотя ты знаешь, что убеждение хӀун ю хаьа хьуна, позиция хӀун ю хаьа хьуна. Вот на такие вещи я не поддаюсь там. И цхьаъ душовнага, если говорить динехь ма-дарра, Тумсо, хӀинца ладогӀалахь дона, давай вай юха-юхачо хьехадира шариӀат дона, вынесем на шариатское решение дона, хӀинца вполне серьёзно бахьана уже, если Дала мукъ лахь откладывать дан дийр дац хьуна. Мы, Дала мукъ лахь, сейчас добьём этот вопрос до конца, чтобы у нас больше не было вот этих перетягиваний каната дона. Является ли дона обязательным для мусульман решение, принятое дона людьми, находящимся, ну, сопротивляющимся оккупационным войскам, но находящихся в горах, в блиндажах, в лесах, не имеющих власти ни над одним селом, не могущим сделать хутбу ни в одной мечети дона. Обязательно для исполнения закон ду дац. Вот ас аьллачун жоп дона, и то, что я сказал, что и закон тхуна дика хета, но и кхочуш хила ца хета боху. Оцу хӀуманна жоп Дала мукъ лахь шарӀехула лохур ду-кх вай дона. ТӀаккха цигахь къаьстар ду хьуна убеждение, мичахь ю, нийса ю, еш ю, нохчохь кхин ладугӀуш мутаӀеллимаш хир бу дона, Дала мукъ лахь. Ас юкъаделла-кх и вопрос дона. Соьга цхьа хӀума ала теша, нохчийн махко, хӀинца цхьа кхин аналоги а ялийна, валлахӀи, биллахӀи, суна ца хаьа, хӀокху чохь дукха вежарш эли, ца делла жоп аьлла. Оцу хӀуманна тӀехь ву со, валлахӀи, цхьа предвзятая позиция ма яц сан. АллахӀана хьалха свидетельствовать деш ву со, конкретно оцу хаттаран Джамбулатан жоп дала ца лаьара. Он говорил о много о чём, но не отвечал на этот вопрос. Мне здесь люди писали, вот цхьа вопрос делча, жоп хӀунда ца ло цигахь, почему уходит тема, давайте продолжим, бохуш, в личку яздина даже кхузахь нах. Именно иштта со санна оцу хӀумах кхета а кхеташ. Абу Мухьаммад, валлахӀи, лакхахь ма хаттича а ма деллира ас, вот прямо за твою речь, когда ма хаттийша аьлча а дуьйна, я, Джамбулат, конечно, я, можно договорю? Я хотел вот один вопрос задать. Вот, Сажан, вот этот вопрос подобен такому. Вот есть два стакана с водой. Точнее, даже по-другому. Если два стакана с разными жидкостями, в одном какой-то примерно яблочный сок, а в другом апельсиновый сок. Но я, например, вот мы все, мы любим яблочный сок. Мы любим яблочный сок. Но вот от того, что мы его любим, мы пьём всё равно апельсиновый сок. И я у Джамбулата спрашиваю: «Так ты пьёшь апельсиновый сок или же яблочный?» Мне Джамбулат говорит: «Нет, я люблю яблочный сок». Я говорю: «Я понял, что ты его любишь-то яблочный, но а пьёшь ты сейчас какой?» Он берёт, пьёт апельсиновый, но говорит, что он любит яблочный сок. Кхетий шу? То есть цо, суна а хаьа, цо ца боху, он не говорит, ша дага царна шен убеждение царна ша 2002 годехь йина поправкашна дуьхьал вац иза, суна а хаьа иза. Но тахана и пачхьалкх юха хьахӀотто еза бах цо без этой поправки. То есть он говорит, что воссоздать Чеченскую Республику Ичкерию, её деоккупировать надо как демократическое государство. И ма дуй, а боху Джамбулат, со нийса кхеташ вуй цу хӀумах. Мухьаммад, демократический ца боху ас тхуна. А муха ца боху нагахь санна, Джамбулат, Дела дахьийна, со просто, валлахӀи, со боккъала хӀокху хӀуманна тӀеккхий гӀерташ ву, хьажийша, хӀо меттехь яздина ду, ас юьйцучу Конституци тӀехь, основы конституционного строя бах, статья 1: Чеченская Республика — суверенное, независимое, демократическое, правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа. И дальше уже ца йоьшуш, оно обладает верховным правом, бла-бла-бла, дӀадоьдуш ду иза. Ну, хӀара Конституция ма хуьлу иза нагахь санна аша хӀара поправка юй, именно эцу дешнашна йина хӀокхахь хӀара поправка ма юй, бисмилла, ца жима собар. Чеченская Республика Ичкерия — суверенное, независимое исламское правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа, источником всех принимаемых решений являются Къуръан и Сунна. ХӀокху поправки царна юха а ца кхуллуш, ас цул хьалха ешна йолу поправки царна юха хьакхоьллина, юха и хьакхоьллинчул тӀаьхьа тӀедахка деза ма боху аша вай, ас и второй дӀаешна йолу поправкан тӀе. И дац и, Джамбулат? Иштта нийса ца боху ас, Сайд-Ахьмад? И хӀума кхета иштта? Абу Мухьаммад, Сайд-Ахьмад, ас дӀало, Сайд-Ахьмад, дӀало ас дош, со вистхир ву доцца. Хьажал, Абу Мухьаммад, и ца боху, хӀунда ца боху, хаьий хьуна? Потому что вай цхьа бусалба динехь ю принцип ду, олуш бакъдерг долуш, тӀехьа лууш харцдерг олуш ду. Сайд-Ахьмада дуьйцур ду цунах дерг ду. Да, мукъалахь, хӀокху вай, хӀокху чатте ладугӀуш дуккха, со тешна ву ду, хӀинца со тӀехь ладугӀур долуш. ТӀалибул Ӏилмаш хир бу, хир бу, цара да мукъалахь луьстур ду, ас хӀинца луьстуьйтур ду, иншааллахӀ, тӀехьа а ваьлла айса ду. Боху хӀун ду догӀуна, прямо дӀа ма аьлла, Сайд-Ахьмада аьлла, ас своей речах косвенно аса аьлла, иштта тӀетовжуш дерг Къуръан и сунна ду догӀуна. И когда суть идёт о том, что, чтобы разобрать вопрос власти, догӀуна, мы должны основываться на статьи Конституции, которые касаются именно этого вопроса, меня просто хотели вытянуть, да, а бохуш дерг иштта прямолинейно хӀумаш дан ма дац, дуьне орза ма ду, дуьне кӀай Ӏаьржа ма дац и догӀуна. Ахьа и ала бахь, и аьлча аса, хӀа, аьлча тӀаккха уже Тумсо догӀуна шениг иштта тӀедаккхар чу этим образом. Но это на самом деле не так, потому что та статья, о которой он говорит, не решает ничего принципиального вопроса отношений, взаимоотношений ветвей власти догӀуна. Кхетий шу догӀуна? Цундела оцу хӀуманна и бакъдерг хьала бохуш, хьо харц хӀума тӀе вытягивать аса ца вайтина. Но жоп ас муха делла, ас прямо лечкъа ца деш делла. Да, о Конституции полностью с поправками тӀелоцу, которые приняты во внимание. И да, аьлла, что иза факт хилла ю, хӀунда ещё ю, цунна относительно этой именно статьи, которая на меня Тумсо вытягивал, цунах жоп делла ас полный. Ну и законе ял яц бах ас догӀуна. Ас хӀинца тӀаккха бай лечкъош а дац ас. Жамбулат, хӀинца, со галваьлла хилла, ас галваьлла, Абу Мухьаммад, хьажал, со кхана, аса Ӏеламчу дайш ду, со галваьлла хилла олий, валлахӀи, ас, со хӀун проблема ю, тӀела ас. Всё, тӀаккха уже кхидӀа позициш, цунна тӀаьхьа йолуш позициш хуьйцур ю, естественно. Пускай мне Ӏелам нах, тӀалибул Ӏилм докажет, что и закон вступить не надо, когда люди находились, не могли, ихняя власть не могла распространяться ни на один населённый пункт, ихняя проповедь не могла распространяться ни одну мечеть. И иштта далахь, и во внимание яц, и закон дӀакхехьа дезаш дара олий, Ӏеламчу наха ду. Ас къобалдина тӀелоцур ду. Сан дош чекхдала, Сайд-Ахьмад, хьалоцу. Жамбулат, хьажал, тӀаккха соьга цхьа хӀума алийта лаьа, ас хӀинца сок царна ялийна йолу пример юй, оцунна тӀе хьан доху яра хӀума тӀаккха. Нохчо ма фу хьо чохь велла, хьо а ву хӀара къамел хӀинца хезаш. ХӀинца гой хьуна, ахьа ма элари, Жамбулат, что и йина йолу поправка юй, что источником всех принимаемых решений являются Къуръан и Сунна. Она не вступила в силу, бах. То есть незаконная поправка, то есть которая не вступила в силу, то есть и Конституция яц вай, кхетий хьо, поправки царна, всё. А тӀаккха кхечу Конституци хӀара ю, что мы демократическое государство. Кхетий хьо, и Конституция ю ахь юьйцург. Ну, ахь и хьан ца олу, ахь юха а боху, суна шариӀат деза боху ахь. И поправкам вай тӀедахка деза боху ахь. ТӀаккха Мухаммад, я тебе даже объяснял, что такое демократия. Демократия — это христианство или это Жамбулат, ну, хьажа, Жамбулат, Дела да, со просто сун кхаъ лууш де, куду хайон, хӀинца вай цхьа хӀума дуьйцуш хилча, вай цхьа, вай убежденеш, вай бусулбанех, вай открыто ма ю убежденеш, хӀокху чохь 1200 саг ладугӀуш ву, сан убежденеш хӀокху нахана открыто хила ма еза, сан тахана ахь хӀинца ладугӀуш, хьоьга ла а доьхна, хьан хӀума тӀелоцучу сага ахь бохучунах кхета ма веза иза. Ну, валлахӀи, Жамбулат, сан хьоьга цхьа а претензи, цхьа, точнее, презрение, хӀума а ма яц сан хьуна, кхетий хьо, я Тумсо агӀо луьйчу ма вац. Ну, валлахӀи, Жамбулат, хьо чу хӀинца соьга а яздеш нах боху, чат чохь бу. Ты запутал меня, Жамбулат, потому что ты прямо не отвечаешь на вопрос, брат. Валлахи, ты на него не отвечаешь. Мухаммад, они же оба ответили на этот вопрос. Ну, Тумсо, они ответили, но потом они всё равно говорят, они отходят же сейчас снова от этого. Ну, всё уже, да, да, в любом случае, хӀокху чохь нахана хезна ду, хӀокху чохь инзаре тешна нах бу оцу дон жопан. Тумсо, чекхдолуьйтур дара, ну, просто сун хаа лаьа просто, кхетий хьо, сун просто, сун хаа ма лаьа, кхетий хьо, хӀинца вай дуьйцу стаг хӀун ду теша? Нагахь санна, Сайд-Ахьмад, Сайд-Ахьмад, Дела да хӀинца собар де, хьоьга ду сан и хаттар, Сайд-Ахьмад. Бисмиллах, Сайд-Ахьмад, валлахи, хьо цхьа чӀогӀа дика бусулба баш ву хьо. Бисмиллах, хьай Аллахьа дуьхьа ло суна хьокхунна цхьа краткий, хьокху чуьра массарна а кхочушбен хир долуш жоп ло. Нохчийн Республика ас зачитать дина долу и основной закон дуй, демократический ду аьлла, эц конституци царна юха хьакхо леза бо а вай пачхьалкх. Оцуьнан царна хьакхо леза вай иза, для начала. Или же на основании этой поправки от 2002 года, вот на основании с этой поправкой йолу конституци царна хьакхо леза бо а вай пачхьалкх. Я имею в виду, вот на что, ваше основание, на чём вы будете возрождать, деоккупировать республику. Первое или второе? Бисмилла. Абу Ибрахим, оцу хаттарна цхьа а шеко йоцуш, ас хьуна чётко Дала мукъалахь жоп лур ду, цул хьалха хӀинца оккхахь лаахь а, ца лаахь а, хӀинца Барт Маршо, цуьнан позиция, ша йолу чат а, цуьнан теман хилла дела ду хьуна, иштта цхьа ду хьуна, тхоьга аша дош, соьга аша дош делча, оцу Барт Маршо мел тахана хӀоттийна куьйгалхо ву со ду хьуна, дика хир дар дуй, а то хан цхьатера хила еза ду хьуна, нийсо хила еза дац, кха, суна нийса ца хета иза, иштта ду хьуна, цхьа хан ца луш, хӀокхарна иштта боху, вуьшта боху бохуш, иштта. Хьажал, уггар хьалха заблудший дуй, даций бохуш долу вопросах лаьцна ду хьуна, вай нагахь санна усулу дийница хӀуьттий ду хьуна, саг заблудший ву я вац, дин асалш тӀехь вуй нагахь санна, цунна цхьанне де бакъо яц, заблудший вуй, вац ала ду хьуна. Если ду хьуна, тхан усулу дин, ахлу сунна вал джамаӀа, тхан йолуш юй ду хьуна, цу тӀехь ни один человек не имеет права говорить, что мы заблудшие. И цхьаъ ду. ШозлагӀа, политических вопросах ду хьуна разногласиш, даже ду хьуна фикъхи, даже тот же ду хьуна цхьадолу ду хьуна усулу динашкахь ду хьуна, Ӏеламнехан разногласиш йолуш вопрос ду хьуна. Тахана, чтобы один человек вышел ду хьуна и говорил ду хьуна, хӀорш оцу тӀехь заблудший бу, хӀорш иштта бу ду хьуна, и нийса дац ду хьуна. Такого иштта хила йиш йолуш дац, и разобрать дина а доцуш. Кхетий, вовше охьа а хойшина, вовше спокойно ду хьуна, ладоьгӀна а доцуш. ХӀокху чат чу ду хьуна, и вопрос обсуждать дан Джамбулат кху чохь ву аьлла, чу хӀунда ца воьду хьо аьлла, со ца вогӀуш Ӏийра ду хьуна. ТӀаккха хьан чу велира со хӀунда? ХӀунда аьлча Албаник, Дала къинхетам бойла цунах, Албаник аьллера ду хьуна, догар ду хьуна, хьабаши вуй ду хьуна, Абдулла ибн Харари аль-Хьабаши хилла волу ду хьуна, хьабашитский ду хьуна, секта кхоьллина волу. Цо ван а веана, Албаник, Дала къинхетам бойла цунах, оцу Дамаскехь долу уггар доккха маьждиге рузба динчул тӀаьхьа нахана хьалха вайх бакъ мила ву, харц мила ву, диспут де ду хьуна, билгалдаккхийта аьлла. ТӀаккха ду хьуна, Насир-ад-Дин Албанис, Дала къинхетам бойла цунах, Муджаддидул Къарни лаьрра ву и цу хенахь цхьаболу Ӏелимнах. Дац, воккха мухьаддис лоруш ву иза ду хьуна. Цо элира ду хьуна, цуьнан видеозапись ю шуна, дац ладогӀа. Цо боху, ша хьоьца нахана хьалха а вахана, и санна долу вопрос обсуждать дийр дац, хӀунда аьлча цу юккъехь Ӏаммат нас, нах бу уьш ду хьуна, тӀаккха Ӏаммиш царна ду хьуна, дуккха вай юьйцун йолу терминологишкий и хӀумаш довзур дац, цундела царна фитан хир ду, царех цхьаберш ду хьуна, сан къамел красноречивый хилахь, суна тӀе тевжаш хир бу, хьан къамел красноречивый хьуна тӀе тевжаш хир бу. Цундела цул лаьна вай Дала ма боху, хьайца хьайн ши мутаӀалим валош хьан волу, со сайн шинца а волуш, вай иштта къастор ду аьлла, вай иштта къасто договориться дина, охьахевшина иштта. То есть со ала гӀертарг хӀун ду, вот хӀинца гой хьуна, хӀокхахь йоккха дуккха бусалба вежарий бу кху чохь ду хьуна, дуккха ладугӀуш берш бу, боцурш бу, тӀаккха терминологиш йовзурш бу, ца йовзурш бу, тӀаккха цхьана симпатиш ерш бу, боцурш бу, тӀаккха вайна юкъахь ду хьуна, и микрофон шен керахь ерг ву, и керахь йоцург ву ду хьуна, хан алсам вистхила йиш ерг ю, йоцург ю, тӀаккха хӀо юкъахь ду хьуна, вай цхьа нийсо къастош дан, охьа а ховшийна шарӀехь къасто деза иза ду хьуна. Дацахь ду хьуна, иштта терминаш егӀийта ца еза ду хьуна, пайхамар хьадисехь аьлла ду хьуна, «حدثوا الناس حسب عقولهم، أتريدون أن يقولوا على الله ما لا يعلمون». Нахаца шаьш къамел дечу хенахь, Дела, церан кхетамиг хьажжий де къамел, кхана Аллахьан доцург аларна ца кхоьру шу аьлла, Ӏелас аьлла дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду, хӀокхахь иштта цхьа заявление йича, хӀокху тӀехь уьш заблудшие бу, это для нас принципиально ду хьуна, этот вопрос ду хьуна, тӀаккха цунах фитна хуьлу ду хьуна. Вай юха тӀаккха боху ас ду хьуна, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидаш тӀехь хьадо, асл тӀехь хьадогӀуш ду, то основаш тӀехь. Этот политический вопрос ду хьуна, и къовса йиш йолуш вопрос ду. ТӀаккха и, отвечая на твой вопрос ду хьуна, тхо оху тӀе товжу, вукху тӀе товжу, ас юха тӀаккха боху. И пачхьалкхе юхаерзо, Къуръан, суннат цӀена юхаерзо лаьа тхуна и пачхьалкхе. И мы по этому Къуръану и сунне видим ду хьуна, что нужно оцу кхаа Ӏедална юкъахь барт бан беза ду хьуна, дуьххьара хьалха вайн пачхьалкхе юхаерзо дац. Пачхьалкхе юхаерза, хӀунда аьлча барт ца хилчи, вай разрозненный хилчи, вай цхьа а хӀума хир доцу дела. Поэтому ду хьуна, и къаста цуьнций бен къасталуш дац иза, хӀунда аьлча Оха дуй хьуна, когда мы говорим дуй хьуна, ас шуна кхаанна юкъахь оха шарӀаца къастадо шуна аьлча дуй хьуна, и кхуьй агӀо шарӀан реза ца хуьлу уьш дуй хьуна боху ду, шарӀан боху реза ца хуьлу боху ду. Они видят, цхьаболуш шайн хьалха къанбелла ца кхетам бу, бу дукха белхаш бина, бу кхин бу хӀорамма шен-шен дуй хьуна, уьш ю церан заслугаш кхин ду. Но они говорят, по шариату и къастор дац тхо, пачхьалкх дуй хьуна, законаш церан дуй хьуна, тхох правитель мила ву, вац а, доц аьлча дуй хьуна, и къастор лаьа шайна. Мы-то, тхуна атта ма дарий, вообще дуй хьуна, масийтта тӀолибул Ӏилм хьа а кхайкхина, охьа а ховшийна, тахьакум а йина цигахь дуй хьуна. Хьажал, хьо меттехь шарӀаца хас, всё, чекх ма далари иза дуй хьуна. Ну, и ца хӀух ца хилла дела, поэтому мы оцу тӀе тойша дуй хьуна, харц бакъ къастуш. А пачхьалкхе юкъаерза дуй хьуна, это вообще оцуьнца а ца лаьа тхуна, я вукхунца а ца лаьа тхуна ала йиш ма ю тхан дуй хьуна даже. Кхетий хьо, Абу Мухьаммад? Мы не признаём ни эту конституцию, которая в 2002 году была, и не эту дуй хьуна, мы признаём чисто Къуръан, Сунну, и по Къурану, Сунну мы считаем это вообще нелегитимным. Ала йиш йолуш ду тхо дуй хьуна даже. И у нас будут доводы, шуна я хьаялу. Любой дац, мазахибашкара кхечахьара. Иштта хьал ду, цундела, вежарий, дуй хьуна, суть проблему хьовсийша дуй хьуна, суть. Тхуна юха а тӀаккха бо вай, вай дуй хьуна, цхьа хӀума лууш ду вай. Вай Къуръан, суннат цӀений, шариатский пачхьалкхе еза вайн массарна а ду. Ну, тахана дуй хьуна, хьо хӀокху дуьненан юккъехь Ӏаш волу хьо, цхьа агӀо лело езаш ма ву. Тахана хьажал, Абу Мухьаммад, хьуна Германехь дуй хьуна негатив веачи, хьо суде вала ма везий, хьо гӀорасиза волу дела. На самом деле, основашкахь хьан бакъо яц хьан дуй хьуна, хӀун олу цунах, хьукм, тӀагӀути хьукме вакъа дац. И тӀагӀут дуй хууш, церан хьукм харц дуй хууш хьан дуй хьуна, но всё равно хьан ваха веза хьан, хьан а веза, Тумсо а веза, са а веза, вай массеран а кхузахь дезаш а дуй. Хотя и тӀагӀут доллушехь дац, цхьа а шеко а йоцуш, вай и дагачу къобалдина, и тӀелацахь дуй хьуна, дин чуьра арадовлуш ма дай вай дуй хьуна. Амма вай гӀорасиза долу дела, вай кхин агӀо йоцу дела, нийсона тӀекхача, и нийсо хьаяккха дуй хьуна, оццаг вай доьлхе обжаловать йо вай йина йолу решение, кхин а до вай дац дуй хьуна. Иштта дуй хьуна, хӀокху дуьнен чохь хӀоьттина долу законаш цӀений, хӀан-хӀа дуй хьуна, тхо хӀокху тӀехь байна, оха хӀарий байна къобалдийр дац бен, дӀавахча гӀуллакх ца хуьлу. Иштта и бийцина болу и Талибан дуй хьуна, вай хӀокху чохь хьан хир-кх дуй хьуна, афганский пачхьалкхе дуй хьуна, кхин церан гӀуллакх тахана дуй хьуна, уьш шаьш хьабохуш ду-кх цара, шайн хьалха хилла йолу конституци дуй хьуна. И хьаоьцур ю, оцу тӀехь дуй хьуна, шарӀан дуьхьал дерг оха тӀелоцур дац, шарӀан дуьхьал дерг дӀакхоьхьур ду бохуш, оха дуьнен чохь лелаш долу хӀуманца чекх ца ваьлча, ца волу дуй хьуна. Кхетий шу, иштта дӀахьуш ю и политика дуй хьуна. ТӀаккха тахана дац дуй хьуна, юккъера и цхьа статья аша цунах цхьа камень преткновения бай дац дуй хьуна, цу тӀехь дуй хьуна, не надо нас судить дуй хьуна, мы заблудшие или нет дуй хьуна. Валлахи биллахи, кхана къематдийнахь Аллахьан хьалха дуй хьуна, жоп дуьйхур долуш хӀума ду иза. Оха а дуьйхур ду иза дац дуй хьуна. Дуьнен чохь дуй хьуна, шарӀаца вай ца довлахь дуй, нагахь санна политический вопрос тӀе а тойжина, аша дуй хьуна, хӀорш заблудший бу, баций бохуш дуй хьуна, шу къийсто дуйлахь. Иштта хьал ду вай, цхьа вежарий ду, Дала мукъалахь, вай цхьана хӀуманна тӀехь ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Сайд Ахьмад, валлахь, хьуна хаа ма езара и разница, дуй хьуна, саг заблудший ву алари, цунна цхьана хӀуманна тӀехь заблуждение ю алари, дуй хьуна, дукха чӀогӀа башхалла долуш хӀума ду иза, дуй хьуна, шу заблудший хетахьара, шу бусалба вежарий дуьхьа эр дара кхузахь, дуй хьуна, шу заблудший ду ма ца аьлла цхьаммо. Амма, дуй хьуна, цхьана хӀуманна тӀехь заблуждение тӀехь ду шу аьлла, цу тӀе гӀо ло хьо нагахь санна хӀокху дуьнен чохь жоп деха валлахь, дуй хьуна, валлахь, дукха нахера жоп деха деза хьан, дуй хьуна. И цхьа хӀума ду, дуй хьуна, шолгӀа делахь, и вопрос политики дац, и вопрос Ӏакъида ду и, дуй хьуна. И вопрос политики делахьара, вай заблуждение ю эр а дацара, дуй хьуна. ТӀаккха ахь ялийна йолу аналогия яри, дуй хьуна, негатив ечу обжаловать йо аьлла. Валлахь, ца ю хьуна выбор йолуш. И то, а шу, дуй хьуна, выбор шайн йолушехь, аша, дуй хьуна, хоржуш дерг хӀун ду, дуй хьуна? Динний, куфрний юкъахь, дуй хьуна, куфр кхочуш ду-кх шу. Шайн выбор йолушехь. Мухьаммад ца вахана хьуна Германехь, дуй хьуна, тӀагӀутан тӀе шен выбор йолуш. ТӀаккха аша, дуй хьуна, ши конституци вахьа йиллина, аша муха хоржу 92-го года ерг баккха, аша кхин хӀума ца баккха, оцу тӀера дӀадовлийша, дуй хьуна. Выбор алахь, дуй хьуна, выбор ма, вообще цу суд тӀе ца воьдуш, цаьргара позитив ца йоьхуш, Далла тӀе болх биллина, цхьана бусалба пачхьалкхе хӀижрат дар, дуй хьуна, выбор ма яй цу тӀе аьлча, дац, если мы вот так говорим, дац, выбор. Яц хьуна, валлахь, яц, тхан яц и выбор, са ваша, тхан яц хьуна иза. Най хила там бу иза, валлахь, яц и тхан. И ялхьара, йоха йина хир ма яра. Хир бу, но ас именно тха и яц бах ас. Но и ма ала тха, и выбор йолуш, о дина ма ала, валлахи, ца дина-кх. Тха далхьара. Дика ду тӀаккха, Тумсо, цхьа вопрос ду сан, ахь элира-кх, это вопрос Ӏакъиды аьлла боху ахь, да, цинца. И хьажал хьо дин, уже Ӏакъида вопрос делахь, хьо дин чу воьдуш ву хьо хӀинца, да? Это уже религиозный вопрос боху ду-кх ахь, вопрос Ӏакъиды, хӀунда аьлча Ӏакъида дин чу. Да, конечно, конечно. Ахь хӀинца довод ес, дона, масалан, ахь цхьа хӀума утверждать деш ву-кх, على المدعي البيان олу-кх, на тот, который утверждает, на нём обязанность доказать это. Ӏакъидат вопрос ду аьлла дона. ХӀинца, то есть это вероубеждение ю аьлла. В чём это? ХӀун вероубеждение ю? Хьала? Вай, вопрос Ӏакъиды дац иза дона, если в одном тексте написано дона, что этот текст соответствует Корану и Сунне, что это государство, ну, давай будем прям цитировать, государство является исламским, все, источником закона является Коран и Сунна, а во втором документе написано, что это не так, это демократическое и так далее. И когда у тебя в этом выборе ты выбираешь, ну, то, что не соответствует исламу, муха дац и Ӏакъида? Дера дукха чӀогӀа Ӏакъида ду-кх и. Абсолютно политический вопрос, да, здесь? Тумсо, муха ду иза, если я тебе говорю, да, сан Ӏакъидат, Ӏакъидат вопрос елахь, Ӏакъида бохуш дерг, и сега чоьхьара убеждение, кхетий хьо? Ӏакъида, это ما يعتقد الناس, то, в чём человек убеждён был. То Ӏакъидат — это убеждение человека, да. Но судить мы можем об этом только по поступкам, брат, ты же понимаешь? Собар де, аса чекхвалийта, аса хӀун аьлла кхетар ву. И это в чём убеждён человек ду, хьуна кхетий, и ду Ӏакъидат. ТӀаккха иза хьуьлла цхьа действуешца, вуьшца ду, хьуна дусталуш хӀума дац иза. Хьажал, оха ас боху, наше вероубеждение, Ӏакъидат, иза пачхьалкхе Къуръан, суннат цӀена хила еза, шадолу закончу АллахӀегара хила деза боху оха тхан Ӏакъидат. И юкъа ду хьуна, тахана любой шарӀе дахчи, любой паччахьо ду хьуна, тхоьгара жоп дехчи, и ю боху. Кхетий хьо? А именно политический вопрос оха хӀунда боху ду хьуна, мы как средство ду хьуна, таханлера хӀоьттина долу хьолаца ПДДшкахь и йоза, просто йоза ду оцу тӀе яздинарг боху оха, 2002 годехь охьадиллина долу иза ду хьуна, и закон дуй, Тумсо, хьажал, дика ладогӀал хьо, шу ца кхета оха бохучух. Иза тӀехь дерг чисто йоза бен дац боху. На самом деле ду хьуна, иза ду хьуна, ша кхин хӀумма а дац иза боху. Дац, это чисто йоза ду, кхидӀа долу хӀума хийцина а дац боху. Цига бан безаш болу болх бина а бац боху. Дац, это незаконченный документ ду хьуна. Здесь есть законченный, здесь незаконченный. Мы просто ду хьуна, как средство ПДД, юха тӀаккха хьахийна, берём это. Но наше вероубеждение, Ӏакъидат вопрос, тхо ду хьуна, Къуръан, суннат тӀехь ду боху. ТӀаккха хӀун претензиш ю тхоьгахь, тхан Ӏакъидатан хӀун претензиш ю? Вот, делахь, шу Ӏакъидатан претензиш ю ма ца элира ас. Ас и вопрос, вопрос Ӏакъида ду элира ас. Ахь нагахь санна и вопрос Ӏакъида дац бахахь, тӀаккха, по твоему мнению, вопрос ду, политик вопросом дан ма дац иза. Манхадж ду бахахь иза. Между, ду хьуна, исламом и неисламом, когда выбор стоит, ду хьуна, иза Ӏакъида вопрос дац бахахь. Хорошо, да. Манхадж дуй и? Хоть какой это вопрос? Валлахи, дац он и политик вопрос. Хьажал, Тумсо, это для нас, эти, молоды, ас дойту хьуна. Это для нас, ду хьуна, вопрос, ду хьуна, зе пайди, ду хьуна. Кхетий хьо? Маслахьа вал мафсада. И вопрос, ну, и тхуна, вот именно, именно. Ну, если ты говоришь, что это вопрос Ӏакъиды, оха тхайн Ӏакъидат, хӀокху чохь болу 1600 нахана хьалха ду хьуна, иза Абу Мухьаммад хьахийра, сега вероубеждение ду хьуна, чёткий хир еза. Оха открыто дӀабохуш ду, тхан вероубеждение, Къуръан, суннат, манхадж ахьли. Вероубеждение дац вопрос, Сайд Ахьмад, и йоха ма дика, и шай вероубеждение. Да, и этот вопрос у вас. Вероубеждение, со сомнение ялхьари, ас шу сай бусу вежари ду эр дацар. Ты же говоришь, что это вопрос Ӏакъиды. И выбор яц аш еш йолу. И выбор яц, иза вопрос Ӏакъиды дац бахахь. Ас хьоьга ду бах и вопрос Ӏакъиды. И даже, ду хьуна, ахь хӀинца аьлларг дари, это просто текст аьлларг. Вай точно так же можно и оправдать, так, обращение на суд тагӀуту, там, сказать, что это просто текст. Ну, субханаллах, как это просто текст? В этом тексте и вся суть. Нет, ты не можешь так сказать. ХӀунда аьлча ду хьуна, когда ты обращаешься в суд тӀагӀута, суд уже суд ю, кхетий хьо, тӀагӀутский. Это же не так, чтобы ду хьуна, хӀун олу цунах, хьуна, ты обращаешься в тагутский суд, который этот суд решает именно, ду хьуна, твоё дело, ду хьуна. Кхетий хьо? А мы, ду хьуна, эту конституцию обращаемся, ду хьуна, не от Джамбулат бохуш дерг, и ма дуй хьоьга, мы берём этот за основу, ду хьуна, конституцию, потому что, ду хьуна, оцу тӀехь долу и важа статьяш ю, короче, кхетий хьо? Уьш шаьш ма яра йисина ю, ду хьуна, и статьяш, ду хьуна, они не противоречат Корану и сунне, кхетий хьо? Ой, мы говорим, субханаллах, Сайд Ахмад, ты знаешь, что в ЕСПЧ очень много положений, которые вообще не противоречат шариату, Корану и сунне? А мы к дойте обращаться даже? Вай муха ду хьуна, например, ду хьуна, ас пример яйра, пайхамар, алейхиссалам, Къуръан, суннат противоречит деш доцуш долу ду хьуна, хӀума хьаоьцуш хилла цо керстанале, кхетий хьо ду хьуна. Цо хьаоьцу, цо даьлла Ӏибадатан хьаоьцуш хилла ду хьуна, жуьгтиш ду хьуна, кхобуш марха дуй ду хьуна. Жуьгтиш кхобуш хилла долу марха дац ду хьуна, догара, Ӏашура, и Ӏашура марха хьаэцна цо ду хьуна, кхетий хьо, потому что это не противоречило, дуй. Сайд Ахмад, иза уже Ӏибадат ду, иза просто не противоречит аьлла хьаэцна хӀума дац ду хьуна, иза вайн как Ӏибада хьаэцна хӀума ду иза ду хьуна, вай более хьакъ долуш ду иза кхаба аьлла. Иза жим кхин хӀума ду. А вуьшта ахь бохуш дерг ду хьуна, мухӀар хьаэцарий, кхидерг, иза просто вопросы мубахьа ду уьш ду хьуна хьаэцарш. Но ду хьуна обращение на суд к тагуту боху ас юха. Оцу ду хьуна ЕСПЧ-хь дукха-м дукха ду хьуна в соответствии с Кораном и сунной. Амма тахана бусалба стаг без какой-либо вынужденности, даже там, где он имеет выбор, ахь бакъо лой цунна ду хьуна цига, оцу на суд тагута обратиться дар. Суна сравнение вообще нийса, аса юха тӀаккха ма. Гой хьуна, хьуна и нийса ца хета, суна ца хета, ахь ялош аналогиш нийса. Бисмилла, тумсо, со кхетар ву. Всё, всё, да? Чисто хӀун бу, хьажа, аса юха тӀаккха элира. Оха ду хьуна, и долуш долу хьал, основе Къуръан, суннат цӀена къастадо оха боху, дац, хаттар хоттуш, и къастош Къуръан, суннат цӀена къастош ду. ХӀара бакъ ву, хӀара харц ву оха, Къуръан, суннат цӀена хӀара доху, хӀара доху оха. Но это почему это для нас не основополагающий и не вопрос вероубеждения? Потому что и документ мы берём чисто как средство ПДД, ду хьуна, оцу тӀе а хьовсий, он нарушил правила, вот здесь он это, а в основу мы берём Къуръан, сунну. А когда мы обращаемся, ду хьуна, в тагутский суд, там основа, ду хьуна, совсем другая, ду, основа. Кхин ма ю цигахь. Вот в чём разница. Да ладно, мы с тобой, по-моему, по кругу гоняем одни и те же доводы. Вот я со стадии алхицун, в любом случае, мы с тобой не переубедим друг друга. Сайд Ахмад. Сайд, цхьа Ӏамал теш? Хьоьга олу тхуна, аса ваша дош, Сайд Ахмад, цхьа хӀума эр ду, мне показалось с твоей стороны несправедливым замечанием, хӀокху чохь Жамбулат, он может подтвердить. Валлахи, вистхила Жамбулатана хӀокху чохь шу агӀон ха ца яла меттиг бан бац у нас. ХӀокху чохь шорта вежарий бу, валлахи, Жамбулатана кхузахь прямо свобода действия во времени, выражения своей мысли ас полностью елла ю хьуна. Жамбулат ша тоьшалла даре, хӀокху чохь тоьшалла дан волуш ву иза. Ас я юкъера вигна а вац хьуна цкъа а Жамбулат. Боху, цхьа хӀума дара ас, хӀун яра иза, цхьа мела, именно Тумсо, ахьа, цхьа мела импульсивно, цхьа до вопрос дац, цхьа мела вай, иншаллах, хьо Жамбулат, суна цхьа вай бусалба хӀинца. Кхин тӀехь мел ду, иншаллах, суна Дела ший дуьхьа дукха веза шу шиъ, просто ахьа, дукха цхьа импульсивно дац, цхьа долу вопросашна иштта, и деш, суна бакъдерг аьлча цхьа хаза ца хетий, но Со кхетта хьуна, хӀун аьлла цунах. Ас, иншаллах, хӀокху къамеле хӀара юханехь цхьанхьа чукхоьссина, запись йина хӀара хилахь, ас хьоьга ладогӀар ду. Сайгара даьлла долу гӀалаташ нийса а дийр ду. ТӀаккха ас нагахь санна сайна ца хууш, кхузахь цхьа импульсивно ахь ма-аллара ду, цхьанна вас еш, я Джамбулатан, я Сайд Ахьмадан, я кхиболчарна вас еш, ас цхьа хӀума аьллехь, суна къинтӀера довлаш, ничего личного, шу ца дезаш, шуна цхьа вас я дагахь, аьлла цхьа хӀума а дац шуна, иншаллах.